Mwnwi kothok, nini bagwi tini khai case cholikha. Nwng tamo hinwi upload khaikha? Tabuk thana o nwng malai phaina nangano, ophuru saimanano swi rok boro boro swngwi man. Swi boro boro swngwi man. Swngbo mano, warbo mano. Swi bisingo bo chikhorogwi tongo, phatar thangbo chikhorogwi mano. Tabuk dinai nwng. Jotono lamsogo Sikra Live 3 channel o. So chini dra baitul tei mwnaisong chwng joto saimano tabuk wngkha social media ni jora. Abo khe kwbangma borokno jatre jat khe social media o kok salaio eba kok banglaimani nukjago. Abo khe chwng tini Facebook ni kokno kisa khursaui salai phinai khoroksa mwnai Tina Debbarma bo social media o content swnamo, video rwo, post khaio, amo hai kheno bini life jibon choli tongo. Tei social media o video swnamkha, content swnamkha hwnkhe no kaham borok bo comment khaijaknai, hamya borok bo comment khaijaknai, a kok to chwng joto saimano. Aroni bisingno khoroksa mwnwi kothok hwnwi mwnai Tina no kok hamya bai social media o saui lachimwi rwi tongkha, o bwrwi agi tongwi manjakha, bini bwsai bai kaklaijak, buini nogo hamjwk thangjak, o swkango alka chwla wansarok bai tongwi manjago. Amo hai khe jatre jat khe mwnai Tina Debbarma no kokthai sitra bai je mwnwi kothok kaisa Facebook page hwnwi bo kok saui tongkha. Abo khe yango mwnai Tina bo belai kheno jolijakha, ang le buphuru bui bai tongwi manjak, saboni oro thangwi tongwi kha, sabo bai affair cholikha, ang amo hai mungsa wngmani se kwrwi, hinkhe nwng ano tamoni bagwi bui bai tongjak chajak tonglai manjago rok hwnwi social media o viral khaina nang. Mwnai Tina amo hai uansugwi o mwnwi kothok Facebook kaisa je ID tongmani no message khaikha, amo hai khe ta rwdi wngya khe ang nono police complaint case rwnai hwnwi. Mwnai Tina Facebook o message khaima yagulo no mwnwi kothok page ni je mwnai Tina ni mungwi kok hamya eba jatre jat khe sajak tongmani amo joto delete wngkha. But amoni tei 2 din ulo kheno haino hai o mwnwi kothok page hwnmani bo mwnai Tina no hamya kok bai saui se tongjaokha. Swi rok nogo simi chirigwi swnglai mano, phataro khe mungsa chirigwi swnglai manya. Abo hai kheno saui tongkha je mwnwi kothok hinjanai o page ni borok ta. Hinkhe amono twino mwnai Tina jolijakha, nono bo ang Tiprasa bai Tiprasa hwnwi mungsa khaya, mungsa action nayaui chup siringkheno tongwi naikha. Haiphano nwng le tei phano se barwi tongo hinkhe ang to aboni action mana sinai. O kokno uansugwino mwnai Tina tini November 2 tarik salmarino Khowai ni Women PS o complaint khailaikha tei logi tongo bai Nomita Debbarma. Hinkhe amswk jora chwng kaham kheno khwnai saimano mwnai Tina Debbarma logi o bai Nomita Debbarma no twlangwi Khowai ni Women PS o tamoni thangkha tei tangwi bo police complaint khaikha mwnwi kothok page and amoni logi tongo tei khoroksa Sagor Tripura hwnwi bono bahaino police complaint khaikha. Police complaint khaimani yagulo je mwnwi kothok page handle khai tongnai and Sagor Tripura song manjakha hinkhe borok tabuk proof evidence rwui tei mano. Jodi proman soho rwui mankha hinkhe to o jaga mwnai Tina ni hamya chaya wngnai. Jodi no proman rwui manliya hinkhe o mwnwi kothok page hinmani bai tei khoroksa Sagor Tripura borok hamya manjaknai. Abagwi chwng paithago omono sana muchungo social media rogo kebono tomang chamang hamya chaya kok sitra kok lai ta salaidi, wngma kwrwino wngo ta hindi, khaima kwrwino khaio ta hindi. Amo hinkhe je bekti je borok majra berjaknai amo jolijagwi mano. Tangwi hinkhe hamya khaima se kwrwi hamya hinjago, chaya khaima se kwrwi chaya hinjago hinkhe ba amo jesa borok phano joliwi mano. Tei tonglai manjago, buini nogo hamjwk thangjak, bo bai kubuljak, a kokthai rok to belai kheno tam sanai hamya no hwnwi mano. Khoroksa bwrwi buini nukhungo thangwi hamjwk thang tongwi kha, bini life bo ta family khaui tongo. Amo hai jora kokthai sitra rok choli tong hinkhe bo bahai khe future o agugwi manai hai rwba. So chini dra baitul tei mwnai song norbo hinkhe mwnai Tina Debbarma tamo kok saka bini khuktwino kaham khe khwnaui naidi je chwng bo bai kok samani no norok kaham khe khwnaui teibo kaham kheno sichuknai saimanai. Tei jodi o mwnwi kothok page ni borok bo chini video nai tongkha khe nwng bo reply rwna wngthung, nwng tangwi amo hai khe bono majra berkha, nini thani mungsa proof da tongkha kwrwi, nwng amono chini bwkhaktwi bono clear khe sakha hwnkhe bo belai kheno hamnai hwnwi chwng uansugo ta. Phaidi khe mwnai Tina Debbarma chwngno samani kokno norokbo khwnaui naisidi. Tei video no share khe rwlaidi, joto Tiprasa no kaham hamya nugwi siwi saimana wngthung. Kebono amo hai khlaiwi social media rogo hamya chaya khe majra ta berlaidi. Je majra berjaknai borok lachimung manwi mungsa mungsa khlai mano, because bole hamya khaima se kwrwi, hamya wngma se kwrwi hinkhe ba tomang chamang majra berjakha hinkhe a borok bai no lachimung manwi mungsa mungsa derai mano, jorani kunu guarantee kwrwi, life ni kunu guarantee kwrwi. Tei jodi keboni thani o mwnai Tina ni bagwi proof evidence hamya chaya tongkha hinkhe norok chwngno phano clear khe sahorna ta pudi, display chini Facebook tei Instagram ID tongo, yanti norok chwngno proof soho evidence bai baksa rohorwi mano. Tangwi hinmale tabukni jorao proof evidence sara kebono kebo hamya chaya salai kha hinkhe abo belai kheno jwngjal problem o kwlai mano. kebono kebo phatsa yasi ta surdi, swkang proof evidence collect khaidi, yagulo buino majra berkha hwnkhe bo kaham wngo ta. Abotwi police case rwlaimani complaint khaimarok nugwi norok uansuk tongkhana eba baksa borok uansuk tongkhana, Tiprasa bai Tiprasa simi wnglaio, chwng bai chwng simi hamya khalai mano hwnwi. O kokno twi mwnai Tina bo sakha, chwng bai chwng kok bangna thangya, chwng bai chwng walaina bo thangya, amo hai khe hamya chaya khaijagwi viral khai tong hai khe ang bo belai kheno lachio, ani bo family tongo, life tongo, phataro ongkhorwi samung khaina nango. Hinkhe amo hai khe lachimung manwi tongkha khe ang le bahai khe phataro ongkhornai ba. Mwnai Tina o kokno sawi paithago bini khani kok saphikha, jodi o mwnwi kothok page ni borok bono nakarmung sankha, map sankha hwnkhe bo map bahaino khlai rwna bo amswk kuno kwrak phaisingo eba kwrak majra rwna bagwi thangya. Chwng teisa repeat khaiphinai, o mwnwi kothok page ni borok mwnai Tina no nakarmung sorry sankha hwnkhe mwnai Tina bahaino map khlai rwna hwnwi no saphikha. Hello, nahari. Mwnwi kothok, nini bagwi tini khai case cholikha. Nwng tamo hinwi upload khaikha? Biyang thangkha? Swi. Engko, tongri. Engko. Ang saya diba, ang saya diba norokno swi, swi bit bisingo simi se swngo. Tabuk khai swi bit bisingo da swng, na phataro da swng, tabuk nwng ready tongdi do, proof twi phai do. Je, atika toi, ke sagar toi. Proof tuya kunui, tabuk thana o nwng malai phaina nangano, ophuru saimanano swi rok boro boro swngwi man. Swi boro boro swngwi man. Swngbo mano, warbo mano. Swi bit bisingo bo chikrogwi tongo, phatar thangbo chikrogwi mano. Tabuk dinai nwng proof twi phaidi. Do, tei omoni kothok simi ya, Sagor Tripura bo tongo bini logi o. Aswkna do, hwnkhe malai lainai face to face. O main police station o nahade. Tini hwnkhe to ses, sala. Borok se manai? Nogo. Sopya? Tamo wng lei, tamo? Amo, ang ani husband bai photo riya diba? Hwnkhe photo rimani, ani aroni ani profile ni photo nahawi rio ta bini ah jaga rio, bini aro tamo hinwi rikha, mo bwrwi ni bwsa chwla tin jona, mo tak logi tongmani hwnkhe tin number. Hwnkhe bini tola o no teisa swijak tongo. Wngkha mo bwrwi phalnai, uskango no wansa ni aro thangwi manjakha, wansa rok bai romwi tonjakha rok hinwi upload khaio. O je mwnwi kothok mani? Mwnwi kothok. Hinkhe ang bono sakha, proof ma rwnai, wansa bai bo jaga phal, bo jaga sabo romnai rok sabo, painai sabo, proof ma rwnai hinwi bono ang messenger o bo message khaikha do. Hinkhe messenger o message, tapore comment bo khaikha, abo pore bo delete khairikha. Hinkhe bo reply riya da? Reply riya, ano block khaio. Oh, hwnkhe naima khe naio, reply riya ta na? Riya, block se khairo. Hwnkhe aboni pore hwnkha bina bo to delete khairikha do, ang ba ati himman pore hwnkhe. Ang 30 tarikh o phai tongo, ang to tak Silchar o se hinwi samani. 30 tarikh o phaikhe nono case khainai hinwi. Hwnkhe ang 30 tarikh o khairiya bwla. Hwnkhe teisa ani logini borok bai teisa photo no hai risi sokha. Swi rok gate bit bisingo simi se swngwi mano, baire kun khaimya hinwi risi rijak kha bo. O, mane khe tamo sanai ekbar delete khai paima pore nwng case riliya ni bagwi? Case riliya ni bagwi bo teisa risi rijak kha ta. Oh. Hwnkhe aboni bagwi thangwi tini khe riphaikha. Tak tongthung. Boron Tiprasa to prosu. Abo wngkhe bini bo chaya ta he diba? Amono nwng hi, ang omo dara do accept khai do. Ang jodi manjak man tong khang kai, ang wansa bai tong man tong khang kai, ani bo to phainai ble na video photo viral wng khamu. Ang ani yang ni borok rok sai mano ang bomtwi je ang manjak da tong, manjak da tong, ani jat gusti si wansa bai tongnai kwrwi kho, manjaknai kwrwi kho. Bo amtwi khe social media rwi tongkha. Bini aroni delete khaima pore khe tei kaisa Sagor Tripura hinwi bini aro thang rwi tong soka. A Sagor Tripura amo khe sabo? Amo bo siniya. Amo khe mane bo dang tongkha. Na bini tei ID rok. Saimya ta. Amo hwnkhe thansa hinwi bubagrani mwkhang rwjak kwrwi ja. Aro si group o share khai ri ho. Oh. Ang khe sachi maya hwnkhe abono bo saka, nwng bo ready tongdi, proof ma rwnai. Tabuk hwnkhe omo kisa misa liya ma phunuk laisinai, hwnkhe ano block khai rw bai bok mangnai no. Tini aro thangwi cyber crime o thangkha, aro bo thangwi check khaimani ano khe block khai tonjak. Hwnkhe tei kaisa nwng tamo sakamo Samol Tripura rw sakamo? Sagor, Sagor. O, aro Sagor bai o mwnwi kothok ni mwnwi kothok, mwnwi kothok no, borok mang khoroknwi no rika bwkha. Amo hai se choli tongo ta na. Are soya ang phaio, ang wngma tongkha, ano 100 bar hindi, 100 bar ridi. Amo to wngma kwrwi tei wngbo rohon sakai belai jol na kok tei nwng family bo khai tongkha hai diba? Abono family ang naidi, nwng do puila jesa phano wngkha. Nwng ang to nwng manjak man to kwrwi khuble na. Hwnkha amo rok no nwng tabuk ani bwsai to saimano ang bomtwi wngya phano nwng Chwng to tabuk bwrwi borok para o tongo, yang thango, yang phaio, bazar o thango. Sob somoi bwsai logi tong maya, buini naisik mani, bumti khe naisik, abo chwng bwrwi wngwi sai mano. Abo khai to haino, mane tamsa nwng jodi kaisa nini, nwng je mwkhangno twi tongo, social media le nono phalo hwnwi se tongo khe hai diba? Amono. Nini abo side to kaisa effect kwlai tong mole. Abo norok se sai manai, mane boma hai khe lachimung manwi tongo. Ei, amono hino, ang to kuno buino personal ang twi saya. U chalak chalak rokno khe ang video swnamo. Norok bo nuk na, nukya de ba? Nugo, nugo abo to. Ang aro rok khe hino, borokno thik no ani bukhuk lai no hino ang accept khaio abo. Thaisingo Facebook habwi se ang nini nugo da. Oh. Mane o thano thanai mane khe wansukha, o swkang swkang kisa norok abo tei controversy tongmo nugo do. Hingke phano pura kaham khe sisukya ta, karon tabuk nini khuktwi khna khe sema khe, nwng bono message khai bo saka po bo delete khaikha. Hingke to ani mote khe a jora map khai pailena kok do. Hai phano bo teisa bar wngkha to bo action ano kok no bo wngkha to. Bo teisa rio hwnkhe o ice cream chalaijak chwng aro tamni sabo, swi rok bit bisingo simi swngpo. Ang nono photo ri hwano bini aroni screenshot. Ani bai ang khai nus nugye buini aro hap habwi simang sima naio. Abono, abo tabuk tam sane kok ni kok sakai ba. Tiprasa, Tiprasa. Nijera, nijera lachima singsa. Chwng tang hwnkhe chwng wansa rokno se hai khaina kwlaio hai diba nandara. Hwnkhe nijera nijera rina muchungya do hwnkhe bisi laikha hwnkhe joli phaio ang khai. Abo to mane tabuk nwng phano hinjaka ang chwla phano tabuk o yango background bari thangwi manjak tongkha mandai thangwi manjak tongkha lachima hinse bwla ang bo. Abono sa lachima singsa diba. Abo ta nokni borok bo to tabuk onek social media o active tongo. Amono. Baksa baksa borok nini o kisisa post o nugwi phano screenshot na video khai rwkha khe, omo hai phona manjak tongkha boi ko channel o, o page o sawi tongkha rok hwnwi. Viral wngna bwswk lai tor bo hai da. Arto wngwi si tongkha hinmano mo wng tongya diba. O cherai o mwnwi kothok page share khai rikha, khaiman pore hwnkha hwnkhe hai hari sri soka. Kai khoroksa delete khaikhe tang ba tei khoroksa rikha. Tang hwnkhe mwnwi kothokno no bisi khe ma rwkha bono twi no tang hwnkhe bini aro ni swkang ongkhoro. Abono. Aboni khe kun detail mai khuna ta jor tin khe. Maya kho iko rwi ka bwkha borok. Mane kebo sininai rok kwrwi je kulu. Ihi hi bini aro pura habwi naikha tu bini aro kunu kwrwi. O tei khoroksa bai bai thangnai norok. Amo khe? Amo hwnkhe ang toi kwlaio chini chwng para gana. Bini mung tamo se Nomita da humo? Nomita, Nomita. Bini bo naio ang. Bono bo swkango khaikhe bo nono romphre narwk hwnwi, abo hwnkhe police chakri khai bo. Hinkhe map sankha, hinkhe nijera nijera bihik bwsa gwnang rok hwnwi bono map sankha, hinkhe bo case khailiya hwnwi sao. Norok bo PS o rwkha ba bo? Chwng iko Khowai o women police. Oh, no Khowai rwkha ta na? Dono tai wngsa kotor ba. Hai phano oro ri phano wngkha borok Agartala ma thanai hinwi sao ta, Agartala rohorjak hinwi, rohornai hinwi. Oh, kakos wng hai ta na? Cyber o direct. Oro check khainai kha hinkhe borok ni, chini state o hwnkha hwnkhe Agartala main hinwi sao ta. Abo to yang no. Agartala hinwi sao. Hinkhe aro rohornai. Manjagana borok le wngkha na he da. Amo hai tomung obo tam hai suda mo swrwnglai swrwnglai si dara atiya da. Swrwnglai no tabo tabo. Mo swrwnglai nai aboni bagwi siring khe tongkha hwnkhe tak bo tini rikha khwna tei khoroksa rwnai. Amoni bagwi.